Ankarada qırımtatar milliy oyunlarımıznı ögreneler. Cıyın ansambli çeşit merasimlerde ve yarışlarda iştirak etip, medeniyetimizni diger halqlarğa bildire. Bizim mühbirimiz de derslerini ziyaret etti. Cıyın ansambli Ankarada endi 10 yıl devamında öz faaliyetini köstere. Mında istegenler qırımtatar oyunını ögrenip, professional şekilde milliy oyunlarnı icra etmege tırışalar. Türkiyedeki qırımtatarlar içün bu pek müim, çünki öz medeniyetini vatandan tış ögrenmege imkân bar. Buraya geldim, Qırım Tatarların derneğine geldim. Burada da Qırım Tatar danslarına, danslarına katılmağa bir qarar verdim, çünki çoq seviyorum bizim kültürümüzün, dansları, müziklerimizin. Öyle. Cıyın ansambli Ankaradaki Qırımtatar dernekniñ binasında yerleşe. Oyuncılar eki grupqa bölüne. Küçük, anda balaçıqlar qırımtatar oyunlarını ögreneler. Büyük gruppada ise yetişkenler milliy oyunlarını icra eteler. Derslerimiz çok güzel geçiyor. Öğretmenimiz çok iyi. Haftada iki kere geliyoruz derneğe. Temel adımların yanında Kırım müzik danslarından da örneklerle bir harman harmanlayarak ders işliyoruz. Oyuncılar bu ansamblde oynap, qırımtatar medeniyetini diger milletlerge kösterip tarqatqanlarında eminler ve bunı memnüniyetliknen yapalar. Sonra Kırım Halk Oyunları Cıyın Ansambli olarak pek çok turneye, pek çok gösteriye çıktık. Ve burada kendimi gösterdim. Aynı zamanda burada yaşayan halklara, burada yaşayan Kırım Tatarı olsun, Türk olsun pek çok insana kendi milli dansımı, kendi milli değerlerimi gösterdim. Aftada üç kere kelip Evelina Kemileva talebelerge ders bere. Özü Qırımdaki sabıq Qırım ansambliniñ oyuncısı. Qırım Tatar Dernegi Ankarada meni oyun ocası olaraq davet etti. Mında gençlernen çalışmaqtan pek bahtlıyım. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Er kesni Qırım Dernegine ve derslerimizge bekleymiz. İmran Useinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV.